Hörðu, takk við erum gleraugur. Áttum við ekki að fá okkur gest hérna á sviðið? Ég sé hann hvergi. Ég sé hann hvergi. Það er hann fyrir aftan mig. Nú erum við bjóða á sviðið. En eina sann Aðalbjörn Tryggvason. Ég sagði Aðalbjörn Tryggvason, ekki spila því ég er að tala. Herðu, þetta er aftur ofan skemmtilegt. Ég var að horfa á mynd sem þetta með albanskan landbúnað og nei, hann og önnur sagði ég, ég segi ykkur á því sem það. We'll be right back.
Takk ég kallaði fyrir, takk fyrir okkur.